Khalekhayang zin khare sāda chiwui khamataiya paobing. Chief Minister N Biren na Khuman Lampak Main Stadium eina Hockey Stadium wui reikasang ot ngarut kakvaiwui vang fund lupā crore shākha shichin kahai chi investigate sāhaora da hānghaira. Kala, phungda khalei sorkar kachiya BJP led coalition hi March li zingkum akha ungpai haora. March tarik 1 eina thuilaga 15 eina tangdawui alungli scheme shākha lāngda launch sāmira da Chief Minister N Biren na phoshok haira. Aja ngazinli pao Reisingmi Raguina maisaina pāmida lei. Chief Minister N Biren na 13 Finance wui azingli Centre na Khuman Lampak Main Stadium kala Hockey Stadium li reikasang ot ngarut khuikakhavai da lupā crore shākha mikahai chi kachili shichin haokhala kachi hi investigate sāhaora da hānghaira. Tui hi Chief Minister na Sanaroishinggi Numit da Players Day Khuman Lampak Main Stadium li khamayonli kahāngna. Zimiksho khamayon chi Directorate of Youth Affairs and Sports na rungkhamina. Sports Minister Letpao Haokip, YAS Secretary Bobby Waikhom kala mi nganing kachungkhanala zimiksho khamayon chili rāngaruma. Chief Minister N Biren na 1999 li state li 5th National Games khangareo atamli team champion samphangda Raja Velendra Singh Trophy samkaphangli phaningkhaung sāda aja zimiksho kachiya February tarik 25 hi Players Day da mayon rāshung kahaina da hānga. Chief Minister na khangareo mi saikorali state li maikā ngasak khavai kahāng eina ngasoda phungda khalei sorkarna kashap eina tangda ngachonmi khavaila hānghaira. ꯑꯩ ꯃꯌꯥꯝꯗ appeal ꯇꯧꯖꯔꯤꯁꯦ, ꯏꯆꯥꯁꯤꯡ ꯏꯅꯥꯎꯁꯤꯡ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯁꯥꯟꯅꯕ ꯆꯠꯂꯝꯗꯥꯏꯒꯤ ꯃꯇꯝꯗ in advance government ꯅ ꯈꯪꯍꯟꯕꯤꯌꯨ꯫ In advance ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯒꯗꯤ ꯄꯩꯁꯥꯗꯨ loan ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯧꯔꯒ ꯆꯠꯄꯤꯌꯨ꯫ Government ꯒꯤ ꯀꯥꯏꯊꯣꯛ ꯀꯥꯏꯁꯤꯟ ꯇꯧꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯗꯨ ꯊꯦꯡꯊꯕꯒꯤ ꯄꯣꯠ ꯑꯃ, ꯆꯠꯄ ꯅꯪꯗ꯭ꯔꯦ, ꯅꯪꯉꯣꯏꯗꯧꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯄꯣꯠ ꯃꯗꯨ ꯊꯣꯛꯑꯒꯗꯤ ꯃꯗꯨ ꯑꯩ department ꯕꯨ ꯑꯩ excuse ꯇꯧꯔꯣꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯆꯠꯇ꯭ꯔꯤꯉꯩꯗ ꯐꯖꯅ prepare ꯇꯧꯔꯀꯥꯟꯗ seat reserve ꯇꯧꯔꯕ꯭ꯔꯥ, train ꯗ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯀꯌꯥꯅꯤꯒꯤ ꯈꯣꯡꯆꯠꯅꯣ, ꯆꯥꯅꯕꯒꯤ ꯄꯩꯁꯥ ꯂꯩꯔꯕ꯭ꯔꯥ, ꯀꯌꯥ ꯀꯥꯏꯊꯣꯛꯑꯦ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯐꯖꯅ ꯈꯪꯉꯒ ꯅꯦꯅꯥ ꯇꯥꯅ ꯏꯆꯥꯁꯤꯡ ꯏꯅꯥꯎꯁꯤꯡ ꯆꯠꯍꯟꯅꯤꯡꯉꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅ association ꯁꯤꯡꯅꯁꯨ association ꯃꯔꯛꯀꯤ ꯃꯨꯟꯅꯕ ꯇꯣꯛꯄꯤꯔꯣ꯫ ꯑꯩꯒꯤ association, ꯃꯥꯒꯤ association ꯅꯦ ꯇꯧꯔꯀꯥꯟꯗ division ꯇꯧꯔꯤꯕ, sports ꯇ disunity ꯄꯣꯔꯛꯏꯕ, ꯐꯝ ꯍꯥꯏꯗꯣ ꯇꯥꯟꯅꯕꯤꯔꯨꯅꯨ, ꯐꯝꯗꯣ ꯃꯔꯥꯏꯅ ꯑꯩꯅ ꯇꯧꯕ ꯊꯕꯛꯇꯨꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅ ꯐꯝ ꯂꯥꯛꯀꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯩ ꯑꯣꯏꯅꯤꯡꯉꯦꯅ ꯂꯣꯏ ꯇꯥꯟꯅ ꯂꯩꯔꯒꯗꯤ ꯌꯥꯔꯔꯣꯏ꯫ Sanaroishinggi Numit eina khangashik leilaga Players Day run akhala khuikā haira. Run chi Khuman Lampak KLSC eina flag off sālaga Hockey Stadium, Dingku Road, Khongnang Ani Karak, North AOC, Minu Thong, MMTA, Indoor Stadium apambing chili kuimareida yonglaga phokkaphok apambing chili ungkachāng sangkahaina. Phungda khalei sorkar kachiya BJP led coalition wui sorkar hi March li zingkum akha ungpai haora. Phungda khalei sorkarna March tarik 1 eina thuilaga 15 eina tangdawui alungli scheme shākha lāngda launch sāmi haora da Chief Minister N Biren na phongshok haira. Tui hi Chief Minister wui Secretariat Office li loan distribution program akhali paomibingli kahāngna. 179 self help group akhali, self help group li 2 crore 35 lakhs 1000 rupees li mishok kahaina. Loan chi NABARD Area Development Schemes mati eina Manipur State Cooperative Bank Credit Linkage Program wui azingli yaokhamina. Chief Minister na phungda khalei sorkarna People's Day kala Hill Leaders Day wui complaints bing chi suitāmeikhar haira da kahāng eina ngasoda kashap eina tangda complaints bing chi yangsangmira da hānghaira. Scheme launch wui matailāk kahaiya function va March tarik 15 li sāra kala Prime Minister Narendra Modi, Union Minister Rajnath Singh eina party wui President Amit Shah athumla launch li ungzanglapaiya da hānga. ꯑꯗꯨꯕꯨ government ꯁꯤꯅ ꯅꯧꯅ ꯍꯦꯛ ꯂꯥꯛꯄꯒ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯆꯕ ꯃꯤꯌꯥꯝꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯍꯥꯏꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯊꯥ ꯈꯨꯗꯤꯡꯒꯤ ꯇꯥꯔꯤꯛ 15ꯗ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯏꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯇꯥꯔꯤꯛ 10 ꯈꯨꯗꯤꯡꯒꯤ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯏꯕ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯂꯥꯞ ꯂꯥꯞꯅ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯕ ꯆꯤꯡꯒꯤ ꯂꯨꯆꯤꯡꯕ ꯑꯃꯗꯤ civil society leader ꯁꯤꯡꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯍꯥꯏꯅ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯅꯤꯅꯤ ꯊꯝꯕꯁꯤꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯀꯥꯟꯅꯕ ꯌꯥꯝ ꯐꯪꯕꯗꯨꯅ, ꯃꯗꯨꯗꯒꯤ ꯂꯥꯛꯄ direct ꯎꯅꯔꯀꯥꯟꯗ ꯃꯣꯏꯒꯤ grievances, problem, ꯃꯣꯏꯒꯤ requirement ꯃꯌꯥꯝꯗꯣ ꯈꯪꯉꯀꯥꯟꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ bank ꯀꯤ ꯈꯨꯠꯊꯥꯡꯗ, department ꯀꯌꯥꯒꯤ ꯈꯨꯠꯊꯥꯡꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ process ꯁꯤ ꯇꯧꯍꯟꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯅ ꯇꯧꯔꯛꯄꯗꯨꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯐꯥꯎꯕꯗ bank ꯁꯤꯗꯒꯤ ꯄꯤꯔꯤꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯀꯔꯣꯔ 3.5ꯃꯨꯛꯀꯤ ꯃꯌꯥꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ government ꯑꯅꯧꯕ ꯂꯥꯛꯄꯁꯤꯒꯤ maximum level ꯗ, best level ꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯄ꯭ꯔꯖꯥꯗ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯉꯤꯅ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯑꯩ ꯃꯌꯥꯝꯗ ꯑꯩ message ꯁꯦ ꯊꯝꯖꯅꯤꯡꯉꯤ꯫ IFCD wui Minister Letpao Haokip na Patso Assembly Constituency wui azingli khalei Takhel Khongbal wui Nambol Kongreili retaining wall semda khalei chi aja vāyangsang haira. Constituency chiwui MLA AK Mirabai na Assembly kapam atamli retaining wall chiwui zakshi kasang condition chi hāngchithei kahaina. Minister na vākhayangsang tharan MLA AK Mirabai na la ngasovāya. Paomibingli khamatui tharan Minister china chili pamda khalei ruichumnaobingna zur kachāng atamli hapkhano rāshung kahaina da kahāng eina ngasoda weak points bing chi phāshok kahaiwui thili retaining wall wui reikasang ot ngarut khuikā haora da ana ngarumsangda hāngluiya. National Food Security Act Bishnupur District wui azingli khalei Demand Committee Against Erratic PDS Food Supply wui committee members na February 9 thang DSO office Bishnupur li Inspector Singhajit li mashāngmimana da clarify sāhaira. Committee chili Inspector Singhajit na allegations khami chi makhamashungana da hānghaira. Committee chiwui Public Secretary Lourembam Inao na committee china room eina shok khavai kahāng atamli Inspector na apāng kakāwui vang eina complaint akhala file sāhaira da hānga. Committee chiwui Joint Secretary Victoria na interest kaikhawui eina PDS items atam machāda supply kasā chili case sākahaina da hānga. Forest and Environment Minister Th Shyamkumar na pollution free environment sākhavai yarui saikorawui responsibility zanga da hānga. Tui hi ana Save the Future, Pollution is Controllable kachina tuikui sālaga cycle eina bike rally flag off sākhami atamli kahāngna. Rally chi Manipur Pollution Control Board eina Tanglei Festival Office na rungkhamina. Board chiwui Chairman MLA L Radhakishore eina MLA S Bira anila flag off kasā chili rāngaruma. MLA Th Shyamkumar na Mother Nature hi preserve sāsei chiakhava yarui saikorawui sharuk zanga da kahāng eina ngasoda rally hina pollution free environment wui message akhana da hānghaira. ꯍꯧꯖꯤꯛ function ꯑꯁꯤꯅ ꯑꯃꯗꯤ rally ꯑꯁꯤꯅ ꯆꯠꯀꯗꯧꯔꯤꯕ campaign mass awareness program ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯗ ꯑꯆꯧꯕ ꯀꯥꯟꯅꯕ ꯑꯃ ꯄꯨꯔꯛꯇꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯆꯧꯕ environmentꯀꯤ ꯀꯟꯕꯗ ꯑꯃꯗꯤ pollution ꯇꯧꯕ ꯊꯤꯡꯕꯗ ꯑꯆꯧꯕ ꯃꯥꯏ ꯄꯥꯛꯄ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯔꯁꯅꯨ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯩ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯄꯨ appeal ꯇꯧꯖꯔꯤ꯫ Manipur Pollution Control Board wui Chairman L Radhakishore na rārāda khalei thotwui vang phaninglaga environment hi pollution eina free sākhavai hotnaki kachina da hānghaira. Nambul Kongrei eina Loktak Lake wui condition chi mathāmei khavai hotnara da kahāng eina ngasoda diesel auto bing pollution test fail sāakhava March eina ban sāhaora da ana ngarumsangda hāngluiya. ꯑꯩꯈꯣꯏ 500, city ꯁꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ 500 run ꯇꯧꯕ ꯐꯥꯎꯕꯗꯗꯤ ꯌꯥꯕ ꯌꯥꯏ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ scientistꯁꯤꯡꯒꯤ reportꯇꯒꯤ ꯃꯗꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ government ꯑꯁꯤꯅ ꯀꯟꯅ strictly ꯈꯟꯅꯖꯔꯤ꯫ Raj Medicity na aja 14 Foundation Day mayonhaira. Forest wui Minister Th Shyamkumar, PDA wui Chairman T Robindro, Raj Medicity wui Managing Director H Rajan eina MIDA wui Vice Chairman M Ashni Kumar athumla zimiksho khamayon chili rāzanga. Zimiksho khamayon chili khamatui tharan Minister Th Shyamkumar na state wui health sector li private hospitals na sharuk khamataiya leiya da kahāng eina ngasoda yaruina shitkasanga hospital akhana da leida khalei chi shitkasang chi masākhai khavai hospital wui authority li ngakaohaira. Th Shyamkumar na Raj Medicity chi sorkarwui eina healthcare facilities samphang khavaiwui panelist li haimi khavai sāra da hānghaira. ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯄ꯭ꯔꯖꯥꯅ convenience ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯗꯨꯗꯤ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔ ꯍꯦꯛ ꯆꯤꯡ ꯑꯣꯏꯔꯁꯨ, ꯇꯝ ꯑꯣꯏꯔꯁꯨ, ꯇꯝꯄꯥꯛ ꯑꯣꯏꯔꯁꯨ, ꯍꯦꯛ ꯀꯩꯅꯣꯗ ꯄꯨꯛ ꯅꯥꯕ ꯑꯣꯏꯔꯁꯨ, ꯑꯃ ꯇꯧꯕ ꯑꯣꯏꯔꯁꯨ, ꯔꯥꯖ ꯃꯦꯗꯤꯁꯤꯇꯤꯗ ꯆꯠꯂꯣꯅ ꯂꯣꯏꯅ ꯄ꯭ꯔꯖꯥꯁꯤꯡꯅ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯀꯩꯅꯣ ꯍꯥꯏꯅꯩꯌꯦꯕ꯫ ꯁꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣ? ꯁꯤꯒꯤ service, hospitality, ꯑꯗꯒꯤ ꯁꯤꯒꯤ doctorꯁꯤꯡꯒꯤ ꯃꯈꯥꯡ ꯀꯟꯕ, ꯑꯗꯩ ꯄ꯭ꯔꯖꯥꯁꯤꯡꯗ ꯅꯤꯡꯊꯤꯅ ꯁꯦꯕꯥ ꯇꯧꯕ, ꯅꯤꯡꯊꯤꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯀꯩꯅꯣꯁꯤꯡꯗ, patient ꯃꯌꯥꯝꯗꯨꯗ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ treatment ꯇꯧꯕ, ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯌꯦꯡꯕꯤꯕ꯫ Manipur University wui Vice Chancellor Aditya Prasad Pandey na University Grant Commission wui azingli fitness center akha sports backup la zangda Sanoi College Nambol li inaugurate sāmihaira. College wui Principal Dr. L.P. Baskota, CDC Manipur University wui Director Th Ratan Kumar, Sanoi College wui Associate Professor Dr. O Lukhoi athumna khamataiya khamiwo sāmiya. Inauguration chili khamatui tharan Vice Chancellor Aditya Prasad Pandey na society hi mathāmeida pamkhavai kahāngla hānghaira. 7 Kanglei Mega Sports Festival eina khangashik leilaga cycle rally akha khuikāhaira. Sports Festival chi Kangleipak Students Association na rungkhamina kala Sports for a Change na tuikui sālaga March tarik 1 eina haophokta 6 eina tangda mayonvāki kachina. Rally chi KSA wui President Ningthoujam Chetan na KSA Head Office Keishampat li flag off sākhamina. Rally chi Nambol, Meichrao, Hiyangthang, Heirangoithong kala Pishumli vākuikhuilaga haokaphok apam chili ungkachāng sangkahaina. President china yarui saikorana sports chi katommi khavaila ngakaohaira. Sport for Change ni, ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯀꯪꯂꯩ Mega Sport Festival, ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ 7 ꯁꯨꯕ ꯀꯪꯂꯩ Mega Sport Festival ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯃꯤꯌꯥꯝꯗ ꯈꯪꯍꯟꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯈꯣꯜꯂꯥꯎ ꯑꯃꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯆꯠꯆꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ Latluida chiwui khamataiya paobing chitheimiluishitli. Chief Minister N Biren na Khuman Lampak Main Stadium eina Hockey Stadium wui reikasang ot ngarut thuikā khavai wui vang fund lupā crore 100 shichin kahai chi investigate sāhaora da hānghaira. Kala Phungda khalei sorkar kaja BJP led coalition hi March li zingkum akha ungpai haora. March tarik 1 eina thuilaga 15 eina tangdawui alungli scheme shākha lāngda launch sāmira da Chief Minister N Biren na phongshok haira. Chingzin vang pao hina khangachang sāhaira, nathum ngathāda saikorali maphāmei sāsa.